Samsung QLED 8K pushes the boundaries of resolution. Step into a whole new world of reality. Samsung setrið Ormsson. Þú stjórnarið hvað þú kaupir. Við hjálpum þér með hvernig. Netgyró. Samsung QLED 8K pushes the boundaries of resolution. Step into a whole new world of reality. Samsung setrið Ormsson. Þú stjórnarið hvað þú kaupir. Við hjálpum þér með hvernig. Netgyró. Verið velkomin í sjónvarpsþátt 4-3 hér á Hringbraut. Á morgun munu Arnar Þór Viðarsson, Eiður Smári, Guðjónsson og Lars Lagerbäck velja sinn fyrsta landsliðshóp fyrir komandi verkefni. Undankeppni HM að hefjast og já, við ætlum svona fara yfir það sem framundan og ræða hérna við Eiður Smára þjálfaraferilinn sem rúmlega 2 ára gamall og það sem framundan hjá íslenska landsliðinu. Vertu velkominn Eiður. Takk fyrir það. Kannski bara svona opin spurning í byrjun, svona þegar maður ræddi við þig þegar ferillinn var að ljúka þá. Sá maður ekki skrifa fyrir að þú væri komin svona djúpt inn í þjálfun? Nei. Svona snemma, hvað breyttist eiginlega? Ég eiginlega sá það ekki fyrir sjálfur sko. Og hafði ekki og fann ekki fyrir þessari löngun allavega meðan ég var að spila að fara út í þjálfun. Svo svona byrjaði bara í þjálfara gráðinni og fann fyrir einhvern neista þar. Og svo náttúrulega opnuðust þessi tækifæri sem ég hef tekið af mér. Og, Það bara gengur nokkuð vel. Hvernig þjálfari Eiður Smári? Ég held ég sé svona blanda að því að vera laufléttur og grjótharður. Var það ekki ágætis blanda? Jú, ég held að það sé svona líkilatri og kannski það sem hefur hjálpað mér að maður hefur svo mikið tengsl við sérst, leikinn sjálfan og veit nákvæmlega hvernig mönnum líður inn á vellinum og svo reynir maður að miðla bara sinni reynslur til leikmanna. Þú veit, þetta enn í dag að starfi í sjónvarpi, en þú varst svona í því í og með þegar fyrirlinn var að taka enda, var eitthvað þar sem að svona náði ekki að, maður kannski held að þú færir út á fábraut að vera bara fulltime pundit, varst komin inn á Sky og BT og fékkst mikið lof fyrir, var þar eitthvað svona sem að fullnaði kannski ekki alveg svona þér sem knarspinnu unnan, það er bara þar. Nei, það er náttúrulega ekkert sem kemur í staðinn fyrir fótboltann, það er bara þannig. Þjálfun er svona aðeins meira gefandi heldur en sjónvarp. Þó ég hafi mjög gaman að þessu og tiltölulega auðvelt fyrir mig held ég að bara tala leik sem maður hefur spilað alla sína ævi. Það var nú aldrei þannig á döfinni sko að ég myndi flytja erlendis nema ég væri að fara í þetta eins og segir fullt starf. Þannig að ég kom til Íslands og svo hefur þetta bara þróast út í þetta sjónvarpi Símans og allt það. Menn að þjálfara gráðan og kostina, hvernig fannst þér að, hvað ertu stað, ertu komin í þeim í dag? Ég er bara nánast búið með A-gráðuna, ég á eina æfingu eftir og það var svona COVID hefur aðeins sett strik í reikning hvað það varar. En það klárast, hvort sem það er fyrir landsleikjatörnið er rétt eftir. Raunin skiptir ekki máli, ég held að þetta er eins og að koma að segja alveg sama hvað gráðu út með, þú ert með þína hugmyndir og ég veit alveg hvað leikurinn snýst. Já. Menn hvernig hefur fundist að fara í gegnum bæði þá B-gráðuna og A-gráðuna? Hvernig er að sitja þessi námskeið? Jú, það er sérstakt og það er margt af þessu sem mér fannst sko ef við bara í hreinskilni, bara aðeins fyrir neðan svona mína þekkingu. En aftur á móti kemur að það er svo gott að fara í grunninn og vinna bara með krökkum og svona fá þekkingu og tilfinningu fyrir því að fótbolti byrjar náttúrulega bara þegar við leiðum við byrjum að labba nánast og taka þetta svona frá grunnstigi, þannig að ég myndi segja miklu meiri jákvæðni heldur en neikvæðni hvað það var þar, þó að svona inn á milli þá, já, ég var nú atvinnumaður í fótbolta og ég kann að gefa innanfótasendingu, en svo að kenna öðru að það er allt annað prósess. Ég hef búið fyrstu 3 stíðum, kannski svona myndið finnast að það ætti kannski að vera eins og er í mörgum löndum að einhverjur X landsleikir eða eitthvað, það gæfi þér fyrstu stíðin, eða er bara mikilvægt fyrir þjálfara að fara í gegnum þetta til að skilja grunninn til að fara upp á því? Jú, ég held nefnilega, það kannski sem að ég lærði í þessum prósess eða ferli, ég lærði í þessu ferli var að það er rosalega gott að fara bara í grunninn og fara í gegnum þetta allt saman. Og það kemur ekki bara að þjálfunni að vinna með krökkum eða úlingum, það kemur líka því að
fyrsta hjálp og sjúkraþjálfun og heilsufarslega og veist, það svo margt sem spilar inn í. Þannig að það var bara mjög gott. Nákvæmlega. Þetta kannski klisjuleg spurning en svona einhver af þínum gömlu þjálfunum sem þú horfir meiri í þegar þú ert að mynda þér skoðun að hvernig þú vilt vera sem þjálfari? Ekki sem persónur eða karakterar. En það fullt af æfingum og alls konar sem ég tek með mér bara á ferlinum. Og það alveg sama, veit náttúrulega fyrstu nöfnin sem að þér dettur í hugar eru Mourinho og Guardiola, en ég fer svo langt út fyrir það. Ranieri og Advokat og bara alls konar sem að tekur bara með sér. Svo svona einn og einn sem að tekur með sér líka og segir bara nei, ég ætla ekki að nota þessa áfram. En ég meina, fannst þú það bara þegar þú byrjar, til dæmis bara kemur í 21 ársliðið sem með Arnari að það fullnaði einhver ástríð að vera Já. Fótbolta ástríðinni? Algjörlega. Og það svona kom alltaf meir og meir og þegar ég labbaði út á völl og fann bara fyrir svona andrúsloftinu og að náttúrulega voru með 21 ársliði sem eru svona aðeins yngri strákar en þá móta sín feril. Það að gefa af sér til þeirra og gaf manni svo mikið tilbaka að væri svo móttækilegir og hérna og maður fann bara að þeir kunnu mikið að meta. Og ég meina tilfinningin að vera sem þjálfari og sjá einhverja hluti sem voru búin að leggja upp sem að ganga svo eftir í leikjum, það er svona Já, það er í rauninni það sem að þjálfarastarfi, já, það sem að þjálfarastarfi sko snýst er að jú, við setjum náttúrulega einhvern ramma fyrir liðið og leikmenn og þegar þú ert síðan á hliðalínu þá eina sem þú getur gert að reyna að stýra eins eða finna eitthvað fínpúsa en það sem þú ert búin að leggja upp fyrir leikinn og ef að það kemur síðan í ljós og segjum við skorum mark út frá því það bara, já, svona eins og góð fullnæg sko. Já, það bara þannig svona þetta út og eins og sævindýri þegar þið takið við því og getum farið gerin það að það þetta bara átti sáða vola fáið fyrir að þessi leikmannhópur væri svona sterkur eins og raunbar vitni þegar þið fóruð inn í undankeppni og svo kemur að bara ljósa að þetta og þetta að ná þessu liðin á EM það ekki ansi mikið afrek? Jú, ég tel að alveg flott afrek hjá okkur og eins og ég segi, við setjum bara upp einhvern struktúr og svo er það algjörlega leikmannina og þeir fylgdu algjörlega svona, má segja, fyrir skipunum eða það sem fyrir það var lagt. Bara liðsamdin, stemningin án hópsins, það er það sem þeir mynduðu sér og það óx bara með tímanum og liðsheildin var alltaf betri og betri. Þannig að við höfum mikla trú þegar við tókum við. Svo þegar leið á höfum við ennþá meiri trú. Að þetta var bara hópur sem við vissum með við það sem við kunnum fótbolta og liðsandan og stemningun sem þeir mynduðu sér. Að þá höfum við alltaf trú á hverju við getum bara farið alla leiði eða alla hana. Í lokkefni. Nákvæmlega. Man kannski er alltaf að bera þessu 21 árs landslið saman við 2011 lið. Þar voru leikmennir kannski komnir talsvert lengra þegar þeir farin á EM. Þessi hópur svona virðist vera mikið af góða leikmenn sem kannski eiga eftir að taka þetta skref að vera farnir að spila í Þýskalandi, Hollandi, í Championship. Já, það má segja líka í þessum hóp sem að var hjá okkur að það, svona, það er engin stórstjarna. Það er svona að þeir byggja hvern annan upp og náðu að afreika það sem þið gerðu út af því og gleymdu aldrei gildunum sem við erum með sem bara Íslendingar, íslensk knattspyrnu þjóð. Og svo byggðu við bara ofan á það með hæfileikum og vilja og hérna voru alltaf tilbúin að hlusta og betur bæta. Og svona samhliða því sem þú ert með 21 árslið og tekur þú FH mitt síðasta sumar, Hver á munurinn á því að vera í þessu skorpu vinnu sem landsliðsþjálfarinn er og vera svo komin út af völl bara sex daga vikunum? Já, og það var alveg eitthvað sem ég velti fyrir mér og var ekkit alveg 100% viss að ég væri tilbúin í. En það kom upp sama tilfinning hjá mér og þegar ég tók svona þjálfara gráðurnar og farin að vera út á velli og það var það nákvæmlega sama upplifun. Nema þarna er þetta bara alla daga. Og svo fer maður heim annaðhvort bara í geggjuðu skapi eða hundfúll eftir helgina. Bara leikir eru náttúrulega það sem við leggjum upp með og það sem að gefa okkur svona mestu upplifunina og skemmtunina. Við vorum með flott lið, tók við flottum mannskap.
Óli Kristjáns var búinn að svona hvað ég segja setja ræturnar í lið. Við komum með ég og Logi kom með einhverra svona aðeins áherslubreytingar sem að bara gekk mjög fínt. Ekki alveg kannski komnir á þann stall að vera Íslandsmeistarar. En ég hef mikla trú á því að liðan bara í sumar FA liði verði í stakk búið til að taka það skref. Og þegar þú skrifar undir að síðasta haust að halda áfram og þá væntanlega sérðu það fyrir að þetta liði að komast á þann stað að það réttu var. Algjörlega og mikla bara höfum trú á því sem við vorum að gera og það sem að ég lagði upp með. Og þetta og svo bara gerist eitthvað að breytast tímannir. Ég náttúrulega bara var farin að sjá framtíðina aðeins með FH liðið. Og var svona vangaveltur, halda áhrum með 21 árs liðið eða ekki. Sennilega hefði það verið skrítið ef ég komin í fullt starf. Svo kom bara næsta skrif, sko. Menna, var erfitt, var einhver vafiður þegar aðlandsliðið kemur og það í boði, var einhver efið að fara frá FH þá? Nei, það var ekki efið þannig að ég var ekki tilbúinn eða sé ekki með mínar hugmyndir. Nei, ekki meina þannig bara að fara frá FH þar sem hún var búin að koma í þetta? Jú, auðvitað, það bara, hvað held að séu, mánuður, tveir mánuðir, nýbúinn að skrifa undir og svona hugmyndir mínar voru bara algjörlega í Hafnarfirði á þeim tíma. Og kemur þetta tækifæri upp og ég og Arnar þekkjumst það vel og höfum unnið saman og spilað saman og það bara skref sem var ekki hægt að segja nei við. En var eitthvað svona, þegar maður horfir á það kannski utan og frá, var eitthvað í þessum að hugsaði kannski er það gott fyrir mig að vera á í þessu sexta vikurnar bara til að búa til reynslu og æfingar í staðan fyrir að fara í hitt? Ertu að þjálfa í dag það mikið með yngri landsliðum og ertu á... Jú, ég fer út allt og ég svona fylgist aðeins með hérna 15 ára æfingum, 16, 17 og allt upp úr. Hvað er reynsla, sko? Það er oft talað því þjálfum bara vera út á æfingasvæði. Já, það er það skemmtilegasta. En það er einhver sem sagði mér, man ekki hver var á ferlinum, hann sagði, Eiður, þegar lestin kemur þá hoppar upp í hérna, þú býður ekki eftir næstu, sko. Ég setti það á Twitter hérna fyrir þáttu að vera að mæta og það var einn F-fólkur sem að vildi vitið, sem var ansi skemmtilegt, hann Leifur Grímsson. Hann spurði í fyrra sumar þegar hann þjálfaði F-f, var hann í viðtali spurður út í leikmann liðsins og lýsti því að viðkomandi væri mjög góður. Ég fór þá að pæla og Ísland eru vægast sagt allt önnur viðmið en Eiður þekkir af eigin raunum. Og það lítur að vera erfitt fyrir hann að finnast leikmaður á Íslandi vera góður eða hvað. Það sama gildir auðvitað marga aðra sem eru að þjálfa hér, en við erum samt að tala sjálfan Eið Guðjónsson. Hvernig er að vera farin að þjálfa á Íslandi sem er hálfatvinnumennska eftir að hafa verið í, bara eftir ferinn? Er einhver góður í þínum bókum eftir að hafa verið í? Jú, að fullt af leikmönnum og svo þegar þú ert orðinn þjálfari þá fer þér að þykja aðeins vænt um hópinn og þú fer að kynnast persónuleika hjá leikmönnum. Og bara persónuleikinn og viljinn og hvað þeir gera geta lyft þeim leikmanni í mínum augum. Af því að þeir bara gefa sig allan fyrir liðið eða sjálfan sig og ætla bara betur bæta sig. Kannski, ef ég er hreinskilinn, þá kannski er munur á því að segja að leikmaður í Barcelona sé góður og á Íslandi. Góður á þeim stað sem hann er. En hvað er góður knattspyrnumaður? Það er jú, að hæfileikarnir sem er með. Það er persónuleikinn og karakter og það er síðan viljinn á að bæta sig og ná eins langt og hann getur og kemst. Þannig að þegar þú ert með þetta þrennt sem leikmaður, alveg sama á hvað stalli þú ert, fyrir mér er það góður fótboltamaður. Við ætlum að hoppa í stuttar auglýsingar og svo eftir stuttastund ræðum við landsliðið það sem framöndan er. Samsung QLED 8K pushes the boundaries of resolution. Step into a whole new world of reality. Samsung-setrið Ormsson. Þú stjórnar þig hvað þú kaupir. Við hjálpum þér með hvernig. Netgyró. Með Íslandsbanka appinu sinnir þú allri helstu bankaþjónustu á einum stað, á einfaldan og öruggan hátt. Góð þjónusta breytir öllu. Íslandsbanki. Myndir þú eftir að bursta og skóla í morgun? Gömm eru hágæða tannvörur. Tannlæknar mæla með Gömm tannvörum. Pantaðu allt fyrir heimilið í gegnum netverslun Netto
Fáðu sent eða sótt. Netto. Lægra verð, léttari innkaup. Það fer að sé að Húsasmiðja fyrir þig. Við erum velkomin aftur. Það eru stóra viku framundan hjá íslenska landsliðinu sem eru að hefja undankeppni sína í undankeppnina fyrir HM í Katar sem framfer árið 2022. Þessi riðill sinni, hvernig metur þú möguleikana farandi inn í hann núna? Sko, við tökum bara leik fyrir leik Já. Og með við hvað við höfum sýnt sem landslið að þá tel ég okkar möguleika alltaf góða og ég hef alltaf trú að við getum unnið hvaða lið sem Ef við setjum þetta í víðara samhengi, þá held ég að sér nokkuð ljóst að stærsta þjóðin bara Þýskaland. Og svo það undir okkur komið að berjast hvort sem efsta sæti við þá eða hin liðin annars sæti. Þú, Arna Þór, taki við þessu landslið í desember. Hvernig bara svona fyrir þá sem eru að horfa, hvernig eitthvað samstarfi? Þetta bara... Já. Við erum eins og gömul hjón. það er mjög skemmtilegt að Arnar málglaður. Já, og málglaður og með sína hugmyndir. En hvernig útskýra, hann svolítið kassalaga. Já. Og ég frekar hringlaga, þannig að ég svona fer út á suður og ekki alveg svona Excel-skjal, en hann það. Og það kannski þessna sem að samstarfi virkar svo vel, að við komum okkur alltaf saman og finnum lausnina, eða allavega það sem okkur finnst. En hver hlutverk, ert þú í klippivinu eða hann, hvernig skiptir þess á milli? Nei, hann og svo Halldór Björnsson með okkur, hann mjög fær og klár í þessu. Og yfirleitt það nú þannig þegar við undirbúum okkur fyrir leiki að þá sit ég í mínu hotni, hvort sem heima hjá mér, og Arnar í sínu hotni. Og Halldór horfir á sama leikinn og komum þrír saman og þá förum við að kannski skera niður og finna, heyrðu, þetta það sem við viljum sýna, þetta það sem við viljum undirbúa liðið fyrir. Þannig að þetta svona, gerum þetta allt í sigur á horninu og svo komum við saman og fínpúsum þetta. Horfandi utan og frá þá svona þessi hópur sem að koma saman í næstu viku bara mikið til sá sami hópur og þú ferð út úr 2016. Eitthvað í þér svona sem hrættu við það Leikmennir horfa á þig bara sem félag, bara sem var með í gríninu innan hús eða þarna? Ég mun ekkert breytast. Það sem ég kannski mun finna að ég bara með alltaf hugsun. Bara með þjálfara hugsun frekar en leikmanna. Ég held líka að það komi inn að ég var svona gamli kallinn þegar ég var með. Þannig að þú veist, það breytist ekkert mikið. Þó ég hafi verið stutt í sprell og svona og þá ég hef alltaf sagt að förum út á æfingasvæði með bros á vör og gerum allt með bros á vör. En þegar þarf að gera hlutina að alvöru, þá það bara gert. Nákvæmlega. Svona allan hvernig það hafi talað þá virðist vera svona nokkuð meðvitaður það er ekki rosalega margar leiðir til að ná árangri í íslenska landsliðinu. Þessi leið sem hefur virkað fyrsta sinns það sem þetta landslið fer á stórmót. Er mikið sem þið viljið breyta eða telja að þurfa að breyta til að? Nei, við erum með okkar hugmyndir sem við koma aðeins inn í með 21. Liðið og við höfum svona aðeins fínpúsað að þróa þær og munum komið þær inn í aðlandslið. Það ekkert mikið að breyta út og við munum alltaf, gildin alltaf þau söm og gildin eru þau að við erum vinnusamari og svona, hvað ég að segja, dedication, nú ég aðeins að dead út og erum bara með samheldina sem við höfum alltaf verið með og gleymum ekki hvað einkennir okkur sem Íslendinga og íslenska þjóð og hefur komið því saman, þá er svo margt sem eins. Svo bara er þetta svona fínpúsa inn á vellinum. Og þér á leik á móti Þýskalandi fáið þrjá æfingadaga í þessu ástandi sem það er ekki mikil tími til að gera eitthvað. það má segja að... Vist það ákvað að tróða þessu í þrjá landsleiki. Við erum svolítið að bara beint í djúpulegina. En við höfum átt fundi bara út af ástandinu í heiminum í dag, þá hefur það verið í gegnum Teams eða Zoom og reynt að útskýra svona, þannig kom ekki alveg bara með enga hugmynd hvernig við viljum leggja hlutinu upp leikmenn, er ég þá að tala
Og svo munum við bara keyra það í gegn hvað við viljum sjá svona strúktúr á liðinu. En ég kem aftur inn á það bara. Svo þetta bara þeir út á velli. Já. Svona leikkerfið sem hefur virðist allan að hinga til að hafa keyrt svolítið mikið á 4-1-4-1. Fór bara veltaði fyrir mér í gær með tvo framliggjandi miðjumenn. Er einhver hræðsli ykkur í að það gæti, ég veit ekki, hvernig getur orðað svona hindra Gylfa Þór Sigurðsson að vera í sinni besta formi þegar hann kom með annan mann með sér í fremri stöðu en að hann sé ekki með plássi? Gylfi bara Gylfi. Já. Og hann bara verið ekkit verri þó hann sé með annan við hliðin á sér. Við munum alltaf reyna að nýta að krafta Gylfa á sem bestan hátt og ef við þurfum að hliðir eitthvað til, þá gerum við það. Og það kvartar enginn meðan að hann leggur upp og skorar. Snýst náttúrulega ekki bara hann. Þetta svona liðsheildin er aðalatriðið. En liðsheildin líka það sem að gera einstaklingana góða. Og Gylfi hefur notið góðs af því að vera með gott lið í kringu sig. Og þá hafa líka hæfileikar hans fengið að njóta sín. Nákvæmlega. Lars Lagerbäck hefur þetta búið að ræða um hans heimkomu og má setja það í gæsalappir. Hann mættur aftur. Hvað það sem að gerir kallinn að þessum góða þjálfara og ástæða þess að þið leggja svona mikla áherslu að fá hann með? Það kemur inn á bara þessi grunnatriði sem við viljum leggja upp með. Það kemur inn á ástríðu hans fyrir Ísland sem að hefur bara virkilega fengið að líta dagsins ljós. Sérstaklega eftir að hafa talað við hann ekki sem leikmaður heldur samstarfsaðila. Og svo það bara þekkingin og reynslan og kannski að þessi hugmynd kom upp og ég og Arnar vorum bara auðvitað. Að sex augu eru betri en fjögur og við erum, má segja, nýgræðingar í þessu þó við höfum spilað 1000 leiki og verið í þessu alla tíð að þá höfum við kannski ekki verið þjálfarar alla tíð. Og að fá Lars með okkur í þetta fyrir utan söguna sem hann á með íslenska landsliðinu. Bara frábært. Þú Arnar hafði kannski frekar unni með stutt á snarpafundið, það er kannski ekki alveg stíllinn hans. Getur verið hann segir langur fyrir að temja hann bara frá fyrsta degi fyrir vinnubrögðin sem Nei, það var mjög skýrt og við töluðum saman í Arnar og Lars þegar þessi hugmynd kom upp og hann gerði okkur líka algjörlega grein fyrir Þið eru þjálfararnir. Ég að koma inn í þetta með ykkur. Og þannig að við seldum honum, kynntum fyrir honum hugmyndir okkar og svo tókum við frá honum eins og hann hefur lagt hlutina upp í gegnum árin hvort sem það var með sænska landsliði, íslenska landsliði, norska landsliði núna síðast. Svo reynum við bara að finna einhvern svona milliveg þar sem við fínbúsum hlutina og á endanum eru allir á sömu braut. Það er held ég að sé aðalatriði, annars myndi þetta ekki og mun ekki virka. Þegar þetta tekið upp þá er ekki komið ljós hvernig svona bara nákvæm staða er á því hvaða leikmenn má til dæmis velja hópinn á móti Þýskalandi sem þeir eru að fara að velja á miðvikudag. Meina hvernig er að með þetta undir 21 árs mót líka, hvernig er fyrir ykkur að líma saman 23 manna hópi eða fleiri í svona verkefni? Já, okkur líður nú ekki þannig að við þurfum að líma neitt saman. Nei, en að bara en að finna, með það í, huga líka að Þrjá leiki á 60. Þrjá leiki og svo er 21 árs liðið, þannig að við viljum ekki taka kannski leikmann með okkur sem að hugsanlega spilar ekki að taka stórmót af þeim leikmanni. Þannig að jú, þetta er smá púsluspil, en það er líka starfið sem við tókum að okkur. Það er bara engin hræðsla við neitt, eins og þú sagðir, þrír dagar í undirbúið, ok, gerum þetta bara. Já. Og það verður þetta þegar landsliðinu mistókst að fara inn á EM síðasta, bara í vetur, þá áttu svona kannski aðeins tala um að það er einhver mikil kynslóðaskipti í þessu liði, en það er kannski ekki alveg í kortunum eða eitthvað. Nei, og ég, sem betur fyrir, ég og Arnar nú mjög sammála það að þegar að kemur að landsliði, þá er ekkert sem heitir kynslóðaskipti. Jú, það verður endurnýjun og það gerist bara með tímanum. En fyrir okkur er þetta bara þannig að við horfum á hlutina, það eru þrír leikir í mars og
við þurfum bara að finna út af því hverju okkur finnst bestir á þeim tíma til að klára það verkefni. Svo getur vel verið með sumrinu eða haustinu sem kemur að þá maður að menna aðeins eldri og svona og sjá bara þróun á hverjum leikmanni fyrir sig að það komi ný nöfn og verður svona einhvers konar endurnýjan en ekki á þeim tímapunkti að við segjum núna já bara heyrðu tíu út og tíu inn aldrei. Það er svona eins og við segjum óvíst með hvaða leikmannum hleypt inn í Þýskalandi eða hvað tilbaka ekki augljóst svona fyrir þá sem horfa utan frá allan að fyrir 350.000 manna þjóð eins og Ísland eða bara minni þjóðir þetta kemur verr niður á þeim en heldur þessum stærri þjóðum sem hafa úr milljóna þjóðir sem hafa hauga leikmönnum í hæsta geðaflokki. Já og við getum gefið okkur það að sko hópurinn og leikmannahópurinn sem við höfum að velja úr eða koma til greina hann fer alltaf stækkandi hjá okkur en upp að vissu marki af því við erum smá þjóð má segja. Fyrir aðra þjóðir, ef við tökum Þýskaland og milljóna þjóðir að þá þeirra hópur sem að þeir hafa móða úr bara miklu stærri hefur alltaf verið og mun alltaf vera. Þannig að það er ekki afsökunin og enga afsakanir. Við erum búin að koma okkur á þennan stall sem knattspyrnu þjóð og það undir okkur komið að halda A-landsliðinu þar og betrum bæta. Og síðan náttúrulega knattspyrnusambandið og hérna næstu þjálfarar það að byggja upp yngri kynslóðina í að halda áfram. Það ekki hægt að fara fram á það sem knattspyrnuþjóð að við séum alltaf á stórmóti. En það alveg hægt að fara fram á það hvað leggjum við upp, hver eru gildin, hver eru við og gefa sig allan í verkefnið. Ertu vongóður að það fara inn í þessu undakeppni sem nú spilu bara heilu árið, þetta eru bara frá mars og fram í nóvember því séu í góðum séns á að fara allan í umspilum laust sæti á hann? Já, uppleikir allan á þannig. Nákvæmlega, það eru bara góð og góð. Við þökkum fyrir áorðið og sjáumst eftir slétta viku.